Де дика ду. Вай кху вай стенга ду олуш хьанах ду? Эртара школа номер 1 йолчу школехь ду, 295 участке. Тахана вай пачхьалкхера дӀабевлча харжамаш бу президент Российской Федерации хоржуш. Муха ду хьал, нах бахкар муха ду, церан ойланаш муха ю, иза хьанах Ӏийна? Дуккха хан ю бакъдерг дийцича, оха выборашкахь дакъалоцуш ду. Но хӀинца тӀаьхьарчу заманчохь санна адам цхьа самадаьлча санна, дукха хьуьйре хьалхе арадаьлла ду. Хьалха выборашкахь иштта дара, тахана чӀогӀа Ӏуьйранна дуьйна явка дика ю, хӀунда аьлча цхьаъ делахь, вайна ма-хаззара телевизор чохь вуьшта вай президенто беш болу кхайкхам хир бу, вуьшта адам шаьш самадалар хир ду, хӀунда аьлча вай хуьлуш болу хийцамаш хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь, царна шайна а гуш болу хийцамаш бу иштта телевизор чохь, вуьшта прессица ца хилча а, гӀала ваханчунна ярташкахь, вай районный центрашкахь вуьшта оцу хийцамашка хьаьжжина дикане сатуьйсуш арадаьлла ду адам. Ӏайнет, хӀокху тӀаьхьарчу хенашкахь вайна вай республикехь деш дерг хаьа, вай районехь деш дерг хаьа, тӀаккха массо а дикачу агӀора дӀадоьдуш ду вай гӀуллакхаш. ТӀаккха суна схьахетарехь, хӀокху тӀаьхьарчу заманчохь адам шен лаам хаийта арадала паргӀат ду-кх хӀинца. Иштта аьлла хетий хьуна? Вай хилла-кх вай хьалха выбораш, суна схьахетарехь, сов адам ду, сов нах бу, хаза деладелла ду адам тахана. Дера, хӀинцалц ца тешна долу, хӀинца ган а гуш, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь тешам бу уггар коьртаниг, цундела вай президентах, правительствах, вай массо а хьаькамах теша а тешаш арадаьлла ду адам. Хабаршца а доцуш, оьрсаша ма-аллара, делом доказать деш ду цара. Цундела аса хьалха ма-аллара, дикане са а туьйсуш, и диканиг хуьлуш, шайна ган а гуш хуьлуш ду, суьйранахь санна, хийцалуш йолу ярташ, гӀаланаш, тӀаккха вай республиканский центр, ерриг гуш ма ю вайн школа ерг, больница ерг, муьлхха учреждение, организаци хьалаьцча цхьа хийцам боцуш йисина яц вай республикехь. Цундела цунна арадаьлла ду дикане сатуьйсуш адам. Кхечу вай кандидат, вай хӀора кандидате шен-шен векалш иштта буй кхузахь баьхкина, присутствовать деш? Дера бу шен-шен массеран а цу виъ кандидат арабевлла нах а бу. Царна новкъарло еш цхьа а вац, вац? Царна новкъарло еш цхьаллиг цхьаъ вац, тахана муьлхха адам кхаж таса веана волчу избиратель шен лаам бу. ХӀунда аьлча шена диканиг харжа муьлххачу стагана хаа дезаш ду, тахана вай хоржуш волу стаг масийтта шарна хоржуш ву, хӀунда аьлча муьлххачу стага а беро шена диканиг къастадо, суна схьахетарехь шена диканиг, шена лаам бу-кх церан. Ӏайнет, массо а харжамашкахь вай нохчийн пачхьалкх къаьсттина жигара дакъалоцуш билгалйолуш ю, хӀара харжамаш иштта хир бу аьлла хеташ юй хьуна? Сан цигахь цхьа а сомнение яц, хӀунда аьлча со тешна ю-кх цигахь. Таханлерчу дийнахь Ӏуьйранна дуьйна гуш ду, суна схьахетарехь, Абубакар, сан 99 бакъ, сан 100% хир дуьйцу аьлла хеташ ю-кх со. Ну, барамна, вай нохчийн халкъ Дела реза хила, хӀара вай иштта гӀуллакх, вай хьалха ваьлча, вай президентана Кадыров Рамзанна Дела реза хила, вай префектна, иштта глава администрацина Дела реза хила шуна массарна. Массарна Дела реза хила, хӀунда аьлча хьалха ваьлла волу лидер вуй, цуьнах бӀобулуш ца хилча, адам лидере хьаьжжина ма хуьлий, цо шена хьалха валаре терра, цо шена тӀехӀоттош ма ду и адам дуй иза. Хазаллица, дикаллица иштта хӀоттош дац, цуьнан корматаллега хьаьжжина. Тахана муьлхха стаг дӀахӀоьттича, Ӏанна тӀехӀуттур ву аьлла ца гӀерта цунна, хӀунда аьлча цуьнан хьуьнаре хьаьжжина гуш ду-кх и дерриге, вай тӀехь хӀоттар дерриге. Массарна шуна Дела реза хуьлда, Дала. Дала беркате бойла хӀара. Дела реза хуьлда. Массарна. Айна, хӀара избирательный комиссия лаьцна хӀун эр дара? Реза ю хьан? Избирательный комиссия. Несар болх беш къахьоьгуш ю, шайн болх хууш ю. ТӀаккха ала ма дац. ТӀаккха коьртаниг вуй хьуна массо а харжамашкахь хӀара болх дӀахьош шайн комиссия ю-кх, царна къаьстина сов кхочуш и болх. ТӀаккха аша дика хӀара хьалхе шайн кечйича, нахана атта хуьлу. Дела реза хуьлда. Дала реза хуьлда. Дала суьйра мецахь. Салам алейкум. Ва алейкум салам, Аштаев. Де дика хуьлда. Дика хуьлда. Дала беркате бойла хӀара харжамаш. Амин, Дела. ТӀаккха вайна ма хаьара, вай пачхьалкхехь дӀабоьлхуш харжамаш бу президент Российской Федерации хьоьжуш. ТӀаккха муха ду вай пачхьалкхехь долу хьал, вай нохчийн пачхьалкхехь долу хьал? Хьо реза волуш дуй таханлера сурт? Дела, таханлера сурт Ӏаламат чӀогӀа дика дара вай. Оцу зударша шайн коьрта йовлакхаш дахкахьара. Иза, ну, оцу агӀор дӀадоьдуш ду-кх вай президенто арабаьккхина некъ оцу агӀор ду. Церан кортош доцуш цхьа банда араяккха езаш. Ну, вай хьуна, Сергей, иштта хӀокху агӀор дӀахӀуттуш сурт вайна хир ду ца моьттуш кепара, дӀа дийца агӀор дӀахӀуттуш ду хӀара. Дика. Дуй? Ӏаламат дика. Нах загранице дӀабаха ца оьшу, хаза безаме суртехь дӀахӀуттур ю пачхьалкх. Цу хан ца йисна. Дала беркате бойла вай харжамаш. Амин, Дела. Роберт, автобус аьлли? Автобус аьлли? Я, хьоьжуш ву. Салам алейкум. Салам алейкум. Ва алейкум салам. ТӀаккха муха ду вай тахана харжамаш? Харжамаш дош бу, нах хьалелаш бу. Шорта хьа бу, харжамаш дош бу. Жаладин, вовдийта аса хьал, хелхошна. Стоп, избирательная комиссия. Коьртаниг хӀун ду аьлла хета хьуна харжамашка? Нехан лаам шайн шош ю кхузахь. Шен бахьана хеташ хоржу. Вай Дала лахь, диканиг хоржу, вай Дала аьтту бойла. Дала аьтту бойла. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Вайна гуш верг администраци белхало Персиев Мовди. Мовди, тахана вай пачхьалкхехь, вай республикехь дӀабоьлхуш харжамаш бу президент Российской Федерации хоржуш. ТӀаккха муха хета хьуна таханлера де? Хаза деаний хӀара? Де хаза ду, адам арадаьлла ду, харжамаш ду, 2000 года дукха хилла вай харжамаш, референдумаш, тӀаккха дукха мероприятеш хилла, тахана чӀогӀа активно арадаьлла адам ду, харжамаш бу, Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дика хила, Билан. Тахана шортта хьостам адам ду кхузахь, хӀинца биллахь, аса цхьамма эцара. ХӀинца хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца адам дацара, вай деш долчу гӀуллакхах теша а тешаш, вай гӀуллакхаш дикачу агӀор хир ду моьттуш. И хир долуш ду иштта. ТӀаккха иштта арадаьлла дукха адам. Иштта хетий хьуна? Делахь, дукха адам догӀуш ду, дика дӀабоьдуш бу кхаьжнаш. Дала аьтто бойла шу, Дела реза шу дакъа йиш яцара. Дела реза. Луиза, хьаерзахь. Вай Шелара районе бахархошна, вай члены комиссии хаза юьхьӀаьржий буй хаийти вай? Хьаерзахь. ХӀан-хӀа. Хьо цхьана кхечанхьа болх беш мел комитет молодёжи хьаерий хьо, хьаерза суна. ТӀаккха тахана вай республика дӀабоьлхуш харжамаш ду, йисна хьуна лаций, хьуна муха хетий гӀо? Адамаш догӀуш дуй? ТӀаккха шайн луург харжамаш юьйций? Хьуна юкъахь йолчу йоӀ цӀе хӀун яра? Фатима. Фатима. Иштта, кел. Хьаберзал суна, хьо вовзийтал дина. Ца вовзахь, ас вовзуьйту царна, Исраилов Шарип ву хӀара, Эвтара вахархо. Тахана харжамаш бена хьо. ХӀинца цхьамма вай доцуш цӀа веана дукха хан яц, муха хета хьуна, реза вуй хьо вай республика дӀайолуш харжамашна, иштта дӀадоьдуш долчу гӀуллакхана хьо? Дала, хӀара комисси чӀогӀа болх беш ю, дика веза, нах баьхкина бу. Нормально. Дела реза. Кхузахь вай ма хаьара йиъ парти ю-кх вай. Цигара наблюдатель ма вац цхьана хьара? Вер вац, Дала мукъалахь. Вац. Жириновский наблюдатель ву. Вуй, и бац аса тӀаккха. ТӀаккха муха ду? Цхьаммо хӀара харж, и харж, и олуш дац кхузахь? ЧӀогӀа дика дӀадоьду. Дика дӀадоьдуш ду? Хаза ву кхузахь, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Де дика хуьлда. Вайца шуьга районный отдел образования, главный специалист Абакаров Малик. Малик, тахана вай Нохчийн пачхьалкхехь, ерриге Россехь тахана дӀадоьлхуш харжамаш бу президент Российской Федерации хоржуш. ТӀаккха муха хета хьуна тахана хӀоьттина хьал? Тахана, массо а пӀелг шен мнение высказать аьтто болуш ду-кх вайн, демократическое общество. Тахана ван а веана, шен кхаж тасар, иза долг хилла ца Ӏаш, обязанность ещё каждого гражданина. Ткъа хьуна ма-гарра хьаоьхуш дукха адам ду, кхеташ ду тахана. Шайн диканна, шайн будущее шайн хенахь ю хиъна нахана. Цундела иштта ара а бевлла, хаза кхаж тосуш боху. Дала беркате лойла вайн муьлхха харжахь. Малик, хьуна вай Эвтарахь къаьстина школаш тойарахь, кхидолчу гӀуллакхехь вай дӀабоьдуш болу некъ нийса буй гуш ду-кх вайна, адамана а гу хир ду-кх, цундела бохуш бу-кх уьш алсам. Иза а ду, тахана баккхий хийцамаш ма бара, вай эвлахь хезаш, амма боху вай махка. Не, вай лично вай юьртахь дерг ду-кх, вай гуш дерг. Да, вайна вешниг ма дай. Тоеш ю, шолгӀа школа. Тахана шолгӀаниг тоеш ю, кхоалгӀаниг еш ю. Еш. Ткъа шарахь лаьттина йолу школа хӀинца вайн кху шарахь Дала мукъалахь иза чекхдаьлла. Яьлла ю иза, ну, с нового учебного года иза задействовать йийр ю вай. ГӀеххьачу образование проблема решить йийр ю. Ну, единственное, массо а вайн тахана дерриге цхьа дика хила лаар ву, цхьа сих ду вай. ДӀадолийначуьра мебель хила луур дара, доска хила луур дара, технический база хила луур дара школашкахь. ТӀаккха и хӀинца хьаста ладоьгӀуш хьайна аса цхьа передача. Мел учительш мел дика балахь, нагахь санна гӀирс бацахь, болх бан хала ду вай, шу болх вайна хууш ду, вешан болх муха бу. Иза бераш кхетам бала атта ма дац и. Оцу тӀехь хӀун хир ду аьлла, чӀогӀа дог тешна а ду. Дала мукъалахь. Малик, вай дерриге. Кхин цхьа хӀума дара хӀинца, ласт волуш. ХӀинца дона харжамаш цхьаболчарна вай президент, нохчийн президент хоржуш берш, цхьа лакхаро хета цхьаболчарна. Но вай деш долу гӀуллакхана хьаьжча, Россия, волу президент, цуьнга хьаьжна дукха долу хӀума доьзна ма ду вай. ТӀаккха цигахь долу дӀахӀоьттина президент вай нохчашкахь а волуш, вайгахь а волуш хилча, вай долчохь долу гӀуллакх кхин сиха дӀахьур ду, иштта хеташ вуй хьо? Коьрта выбораш лаъалуш дац кхин? ХӀума муха ду аьлча, хӀинца вай гӀалахь, нагахь санна республиканский больница хуьлийла, я министерстве хуьлийла, оьртухо цхьаъ нисвелча, хьан а дичи, хьо тӀехьонаш хенахь, хьайн хесса къамел дан, хьайн некъ тӀе а баьхна, бийца меттиг хуьлу хьуна. Эс кепара вай президентана, вай Рамзанан тӀехьон къамел дан йиш йолуш, хьалхе дина дӀатесна уьйр хилча, атта хир дуй вайн? Атта хир ду, да. Вай ма тахана агитаци еш дац, тахана йойла, дӀадаьлла. Ну, тахана хирж чекхбаьлча бен гуш яц, и сарахь гуш. Ну, ас боху, суна схьахетарехь, массо а стаг кхеташ ву тахана леш дийнахь. Но политически просто для рекламы хабарш дац лелош дерш, дӀаболийна некъ бахьана бархӀ шарахь. Вайн гена хан яц, хьехархошна луш зарплата дацара, пенсеш дацара, шахтёрш луш ахча дацара. ХӀокху 10-15 шарахь, иттех шо ду бен дац хӀинца. На подъём дӀадоьдуш ду, и дерриге цхьацца заслугаш ю, шуна ду-кх цхьа команда ю-кх и болх беш. Команда. Да. И команде болх байта беза кхин? И команде болх байта хьалхаваьлла хир веза. Так, и тахана къасто вай цхьа маленькая часть России бен яц. Делахь, вай вешан лепту мы внесём. Я уверен, что... Дика хир? Вай эвтарахь ду избирательный участок, харжамаш ду дӀабоьлхуш. ТӀаккха муха кхета хьуна тахана вай, де хаза дений вайна? Тахана хаза де ду, вай адам ду, дӀабоьлхуш, хаза дика ду, Дала мукъ лахь. Хьуна цхьа дика болх хир бу. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Абу-Бакр, охьайина кхара Ӏасев, хӀара комиссия юкъахь хьалха хила ма вара, хӀинца юьртана вара. ТӀаккха муха хета хьуна, Абу-Бакр, хӀинца адамаш тӀехьаьжча, деладелла хеташ ду тахана дерг? Тахана адамаш деладелла ду, массарна кхаъ бу, Медведев чекхволуш ву. И вай, хьала, Абу-Бакр, вай хӀара съёмкаш уже сарахьо гойтур ю, хӀара уже агитаци хир яц, хӀара где-то сарахь гойтур ю. Дала мукъ лахь, нах хаьржинарг хьалхавер ву. Нах хаьржинарг хьалхавер ву. ТӀаккха хӀокху магар до автобус ю, постоянно дӀасхьа лелаш автобус ю, нах бу. ТӀаккха кхечу оцу избирательный партешка векалш бар кхузахь, висалийтира вай кхузахь. ТӀаккха ну, таханлера дийнахь 99 до 100% вай дац, ямкар ю кхузахь. Ну, гой хьуна, Дала мукъ лахь, вай оцу Абу-Бакр, и хӀунда ду хаьий хьуна, хаам бан хаьа суна. Араваьлча, хӀокху школехь долу сурт вай кхола школа йина, юьртахь деш дукха гӀуллакхаш ду, районехь деш дукха гӀуллакхаш ду, префект болх беш ву, массо а шу даса йиш яцар, Дела реза хуьлда шуна. Адам тӀаккха хьалаьцна, цундела. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Вай телекомпания «Седа» гойтуш ю хӀара. Хьо йолдийта? Муталиев СаӀид ву. СаӀид, хьо эвтара белла кхузахь болх беш ма вуй? Ва, эвтара больницехь заведующий. ТӀаккха муха ду шу долчохь хьал, вай позитивный переменаш республикехь дӀайолуш шу долчохь хаалой? Дела хаало, Дела хаало, Дела. ТӀаккха лаьттина ду, тӀаккха 2006 году гӀеххьачу оборудование, молла хӀума, болх хӀума дика дӀа а бо. Зарплата хӀума вай ма хаьа. СаӀид, учителий шуй тхай гӀуллакх дуьйцуш дуьйцу цига. Зарплата хӀума шен-шен хенахь Ӏало. Вай ма хаьа, уьш тӀаккха стабильность хӀума вай гуш ду. Республикехь хила измененеш. Дала беркате бойла хӀара кхаьчна. Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхьа беркате. Дала тӀаьхьа беркате. Салам алейкум. Вайн гуш верг хьоме Шелара бахархой Хамида молла ву, Эльтара номер 3 школан директор. Тахана харжамаш бу российский президент кхоьллаш. Вай Нохчийчохь адам ма, суна схьахетарехь, тахана де хаза а деана, алссам шорта гуш ду. ХӀун эр дара вай тахана дӀадоьлхуш харжамех лаьцна? Харжамех лаьцна хӀун эр дара аьлча, тахана харжамаш хьуна ма хаьара, шорта халкъ ду арадаьлла. ХӀунда аьлча оцу халкъана хаьа, тахана шаьш хоржуш верг президент хилла ца Ӏаш, тахана вай хоржуш верг вай кхидӀа хин болу некъ бу. Цундела цунна сагатдеш арабевлла бу, тӀаккха тахана хилла хийцамаш а, и хӀумаш вайна хууш ду, уьш хӀунда хилла, муха хилла, тахана оцу шина президент вайчуьнан Рамзана, тӀаккха Путина бахьана долуш хилла хӀумаш дара. Таханлерчу дийнахь хӀокхаьршинна барте, хӀокхаьршинна гӀуллакхе хьаьжжина хир ду вайн кхидӀа долу дахар иза. Цундела массо а стаг а тешаш ву таханлерчу дийнахь. Кхин хьалхалерчул тацалахь доха ца догӀуш, хӀара гӀуллакх дӀагӀург хилар. Цундела массо а цхьабосса кху гӀуллакхана сагатдеш арабевлла бу. Дала вайн тӀаьхье беркате йойла. Дала вайх беркате йойла. Молла, вай системе образования дӀайолуш позитивный переменаш хьуна гуш ю. ХьастагӀа селхана томан кхин цхьаъ дуьйцуш дара Путинца, вай образование болх беш берш лоьраш зарплата кхин тӀе а зуба. Вайна луъучу кепарна дац и тахана, но вай гуш ду, вай яхьега, вешан Дала турба лойла шуна. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда. Салам алейкум. Ва алейкум. Хьо вовзийтахь? Со Каманаев Сайдеми ву. Аккха, Сайдеми. Харжамаш бу-кх вай юьртахь дӀабевллаш, кешнашкахь санна, муха хета хьуна? Веаний хьо кхуза хьай? Таханлерчу дийнахь со доггах кхаж тасархьама, оцу вай хин волчу президента, вай хоржуш болчу харжамна реза а волуш, цунах кхаж таса веана. Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье кхин беркате а хуьлда. Амин. Вай араваьлча хьо, хьуна сурт муха го? Вай пачхьалкхехь, вай урамаш, вай гӀаланаш муха го хьуна? Дено-дено вайн урамаш, ярташ, гӀалахь толам хуьлуш бу, тоьлуш ю дено-дено. ХӀинццалц хилла волчу паччахьо кхин а шарахь ца дина долу гӀуллакх дина-кх вай паччахьо цхьана шарахь. Пенси дохьий шуна? Пенси шен хен-хенахь, пенси цӀа да долийна моьтту цхьаболчарна? ЦӀа да долийна, суна цӀа дохьана дуккха яра, яра. ЦӀа а дохьу тама ас, аса гӀуллакх до. Пенсина, безработный пособина ала хӀума а дац. ХӀара президент коьртачохь своевременно и массо а кхачам бацарш кхочуш долуш ду. Цунна со реза а ву, Дала мукъалахь. Вай тоьлуш, дено-дено тола а тоьлуш, вай денлуш, чу са а догӀуш дӀахьо. Дела реза хуьлда, Дала беркате бойла вай харжамаш. Амин. Хьо вовзийтахь? Ас вовзуьйтур ву. Со воӀ афганец ву. Юьртахь, Оьтарахь вахархо а ву. ТӀаккха председатель Союза ветеранов Афганистана села Овчаре ву, Шалинского района. Фамилия Жангираев ю. ХьастагӀа вай цхьа ши шо, девятый сохьта дарий, вай девятый мах, вай военкомате гинарш. Хьо валий цигахь? Со цигахь вацара. Вацара. ЦӀахь вацара аса гина. Вацара, цигахь афганцаш хьагулдина царна иштта гӀуллакхаш деш хӀума дара кхин. Тахана вайн ма-хаъара, вай республикехь дӀабоьлхуш харжамаш ду президент Российской Федерации хоржуш. Муха ду хьуна гуш долу сурт, вай республикехь долу хьал, висхалахь хьуна лаций? Таханлера тӀе хьагуш долу сурт, кхузахь хуьлуш болу кхетамаш, вайна иза хӀокху хӀоьттина долу хьал, сурт гуш ду. Тахана дӀабоьлхуш харжамаш бу. ТӀаккха харжамаш долуш дикка адам ду. Таханлера сан хаза деана хир долуш, оцу хаза деана де ду, малх болуш. ТӀаккха хьагуш хьесапехь, иза хӀокху наха туьйсуш болчу харжамашца тӀаьхьенна дика болх хир бу аьлла хета кху балхах. ТӀаккха ирсе, Дала мукъалахь, дахар хир ду аьлла хета. Иштта ду-кх вай дахар хьагуш долчу хьесапе дерг. Нигар, тӀаккха кхин цхьа хаттар дара, хьо председатель организации вац вай? Ой, ва Оьтарахь. Шу Оьтарахь дукха дуй шу? Кхо 15 ву. 15 ву. 15 ву. ТӀаккха Шелахь шайн иштта ю шу, тӀаккха избирательный орган Шелахь иштта? Йолуш ю. Организацию ю? Секретарь первичного отделения партии «Единая Россия», Союз ветеранов Афганистана Шалинского района. Кхин долу жимма гӀо дой шуна хӀума? ХӀинца гӀо дан долийна, долийна. Бакъ хир беза, долийна. Вай хьуна, вай долчохь беш бу белхаш дукха, инзаре дуккхий белхаш бу кхин вай долчохь дӀабоьлхуш. Вай юьртахь хилла гуш ду вай, тӀаккха Шела районна мел хазатойна, тӀаккха массаьрга а очередь кхочур ю хьуна. Везан волчу Дала беркате бойла ахь бина харжам. Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь, дика болх хир бу кхунах. Амин. ХӀинца вайна гуш верг Эвтара администраци, зам главы администрации Исаев Рамзан ву. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Тахана вай юьртахь массо а ярташкахь, гӀаланашкахь санна дӀабоьлхуш харжамаш бу президент Российской Федерации хоржуш. ТӀаккха массара а дийцича, цо жимма кхечу тайпана дуьйцур ду, жимма къамел. Олуш дара цигахь главные выборы страны аьлла. ТӀаккха оцу вай тахана хоржуш волу президентех лаьцна дукха хӀума хир ду, доьзна вай нохчий хир дуй? Дера хир. ХӀунда аьлча и хьалхара гергарло вай президентца долуш ву. Оцу гергарлоне хьаьжжина церан шайн юкъаметтигаш ю, юкъаметтигаш муха ю? ХӀокху вайн хӀокху республикехь особый цхьа къаьсттина гергарло а долуш, кхузахь дика болх беш, шайн ницкъ долуш арабевлла нах бу уьш, тӀаккха Рамзан Ахматовича тахана вай деш дерг накъосталла ду, хӀунда аьлча цуьнан командехь, цуьнан накъосталла хиллачун вай харж тасар. Харж вай цунна таса а тесна, оха юьртахь процентов 90 ала хьара со, иштта хаза харж тосуш. Гон, вай иштта хаза показатель хилча, Рамзане аьтту ма болу цигахь, хӀуъу дӀа ала, схьа ала, хӀунда аьлча вай хаьржина президент ала йиш ю, вай Россин президент, иштта дуй, Рамзан? Дера ду, гой, цхьа президент, цуьнан гӀончаш мел бу хилча, гӀончаш хьаьжжина хуьлу ницкъ. Тахана вай хьалоцур ю-кх, цхьа простой пример ю-кх, вай. Несилка цхьана стаге лацалуш яц, шина стага дика лоцу иза. Иштта гӀо алсам мел хили, ницкъ алсам. Иза ницкъе хьаьжжина Дала мукъалахь вайн аьтто хир бу. Эцу аьттонна сатуьйсуш ду вай. Ну, хьагуш долу сурт, Рамзан, нийса дӀадоьдуш ду-кх гӀуллакх. Дала мукъалахь. Ӏаламат дика доьдуш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала беркате бойла харжамаш. Де дика хуьлда, хьо йовзийтахь? Диканна дукха вахийла. Со кху школехь болх беш йолуш, ДСШУ-хь болх беш, шинхьа болх бан гӀерташ йолуш ю. Таханлерчу дийнахь хӀара кхаж тосу деза де долу дела вайна. Паччахьана а, вуьшта кандидаташна а кхаж тосу арадевлла ду вай. Дикачу балхана, хазачу балхана вайна аьттонца везина Дала, беркат-мерзонца вагӀа вай. Дала аьтто бойла вай. Бехк ма йолахь, юха цӀе хӀун яра хьан? Сан цӀе Салманова Хьава ю. Хьава, вай хьуна го-кх телевизор чохь кхечанхьа дуьйцуш, зудчун чӀогӀа тӀе хьовзийна-кх вай политика. Хьовзам бинера, Мухьаммад, бакъдерг эр ду ас. Дукха бераш дара, аьтто бара цара аьлла, соьгахьа хьожуш Ӏедал дац, делахь харжам ма. Я йогӀий харжам хоржу. Иза хьажал ладогӀалахь. Школа яхь юьртахь, некъ бахь, иза массарна а ма ду? Дуй? Ду. Ас кхечу агӀор дан хаттар. Вай эвлу-кх вай, и политика яц, духовно-нравственное воспитание чӀогӀа тӀе бахийта. И йовлакх аларх вай кӀезиг хӀума хета, но цо дукха хӀума ду-кх оцу юкъахь. Нохчийн гӀиллакх, нохчийн йоӀ муха хила еза, массо а агӀор сурт дӀахӀутту цигахь. ХӀинца оцу церан школехь оха отдельно цхьатерра хилийта, цхьа хаза йовлакхаш эцна директор Амалиева Зулайха, массарна а царна йоӀаршна дӀадала. Ткъа иштта хаза сибате дӀахӀитта дохкуш ду-кх, хьуна муха хета и некъ? Суна лелийча бакъ дара иза, хӀора хӀусамехь шен-шен нанас, дас хаза коьрта йовлакх тилла хьехар дан бакъ дара, да. Вайн цхьаболчу наха шайн йовлакх туьллий, коьрта куй туьллий бер, коьрта ара ца долуьйтуш, долуьйту, шен чуьра ду-кх и ша дерриг а. Амма суна хӀун хетий, вай, олу-кх вай, йоӀарна тӀера дуьйладелла-кх вай гӀуллакх. ЙоӀарш вай хаза нохчийн гӀиллакхе дӀанисбеш, кӀенташ тара эхь хетта дӀанислур бу аьлла кхеташ, иштта долийна ду аьлла. Доккха хӀума ду, суна а хета, бакъ хета суна. Дала аьтто бойла вай. Вай лелаш болу гӀуллакх, вай лелаш долу гӀуллакх арабаьккхина некъ беркате бойла, Дала харжамаш беркате бойла. Аллах, амин. Дала беркате бойла. Салам алейкум. Де дика хуьлда шу массеран. Делахь ма хаза ду-кх шу, да. Дала дукха дахадойла шу. ТӀаккха муха ду тахана, де хазам деана вай? Де хаза ду, де хаза ду. Хьажал, вай, амин. Вай гой хьуна, вай тахана, вай республике хьош вацахь, но дуккха хӀума нохчий, шу санна болчу нехан, тхо санна болчу нехан, массеран хӀума доьзна ду, вай хӀуттуш волу президентах лаьцна. Цундела нах хьа а баьхкина, шайна везарг хьажа везаш ву. Иштта дуй и? Вай харжам тӀаккха везарг. Хуур ду-кх вай тӀаккха, кхана мила хаьржина? Кхана хуур ду вай. Дала беркате вара вай тӀевогӀург. Амин. Дала беркате йойла. Дела реза хуьлда шуна, дахкарна. Сайцергахь, сайн хан чохь. ХӀара хӀума хӀокху тӀе боху гина бац хьуна. Суна гина бац. Дера гина бац. ТӀаккха берах долчу хенахь Макка ваьккхи. Цигахь казахаш хьийзи. ТӀаккха царал тоьлла доьгӀучу сискал яа вуьйли. Сискал яа вуьйли, цӀа веана, юха шолгӀа дакъа дуьйли. Юха кхузткъа тӀамца дакъа дуьйли. Вай адам балехь дара. ХӀокхо дика болх бийр бац, дика хир дац техьа. Гой хьуна. ТӀаккха и хетаме хир вац техьа. Сан цхьа хӀума дара ас шуьга. кхечу пачхьалкхашкахь, Америкехь, кхечанхьа хиллачунна на государственном уровне цхьа извиненеш йохуш, иштта хӀума хилла-кх вай, цуьнах хастатеш ду-кх вай, и аьлла хеташ ду ахь боху. ХӀунда аьлча вайна тӀехь хилларг доккха хӀума ду-кх. Доккха хӀума ду, доккха хӀума ду. Дала вай керла хьоьжуш президенто иштта нохчашна хьалха ша лела беза некъ лелош, тӀаккха йогӀучунна дӀалуш, иштта хаза, мерза, маьрша дахар ду. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала гечдойла, хьан да цуьнгахь доьшуш хилла, цу Казахстанехь, делкъал скаллахьара, делкъал да, ишколе лела, иштта хила дийшира тӀаккха. Делла, хаза ма текхна вай. Дала мукъ лахь, кхидӀа цкъа а гур яц вай. Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда шуна. Вай доху дера, хӀокху молодец. Наш президент. Салам алейкум. Ва алейкум салам. ТӀаккха хьан декхар кхочушдина? Дера дика, Дала мукъ лахь. Дера реза хила, Дела реза хила. Массо а адам ма ара а даьлла, шен лаам кхочушбичхьана вай хаьржинарг вай массара а хаьржина хир ву. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Дала беркате дойла. Амин. На школу туй. Хьоме Шелар бахархо вайн гуш ерг, эльтара номер 2 школера преподаватель биологии, химии Ускарова Фатима ю, да, дукха яхар вевза хьо. ТӀаккха иштта школехь хаза Луиза гой хьуна, хӀара а гой хьуна, иштта хаза лелар долуш ду. ТӀаккха тхан учителаш хаза бу Шелар бу. Диана, Аппи, Диана вай школехь преподаватель родного языка яри? Родная литература, русский, любой язык. ТӀаккха тахана вай юьртахь дӀабоьлхуш харжамаш бу. Цхьатерра хаза дика охьайиллина Луизи, Фатими, хӀорш гича харжамаш бу. Диана, хьан яза? ТӀаккха муха ду шу школехь хьал? Хаза туйний школа. ХӀинца, Диана, хьо вай преподавательшца иштта дӀаийний хьо иштта? Алахьаш. Тахана хьо дуьхьал юй комиссия юкъахь? Хала ма дац болх бан иштта? Дала аьтту бойла шу, Дела реза хуьлда, Диана. Очередехь бу уьш. Салам алейкум, Салман. ТӀаккха муха ду тахана гӀуллакх, хьо лаха юккъехь? Газ, свет йолуш юй шу? Газ ю. Газ, свет хилча реза ду массо а гӀуллакх. Амма хи ма дац. Хи тхан дац. Хи ма дохьур дара вай, цхьаболчара хаза ву хетар ду. Тахана вай дӀабоьлхуш харжамаш бу президент Российской Федерации хьоьжуш. Вай мукъ аларх, вай мукъ дийцарх, вай бераш Москвахь, тешанахь доьшуш ду. ТӀаккха вайна вай президент, вай вукхе, вай хаьржичхьана. ТӀаккха адам ма хаза алсам хьадогӀуш ду, Салман. Иштта дуй, Вячеслав? Адам ду. ТӀаккха вай президент доьзна дукха гӀуллакх ду. Вай нохчийн пачхьалкхехь дӀадоьдуш хьан дерриге дика гӀуллакх дацара. Вай хӀокху шина президент барт бацахь хир ма дацара, Салман. Иза хаа деза нахана. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала беркате бойла вай харжамаш. Уьш Дала беркате бойла. Вай муьтӀахь бойла уьш. Единый Россия. Хи доуьйтур дацара деша. Хи доуьйтур ду, да. ДогӀа деана хи доуьйтур ду. Салам алейкум. Ва алейкум. Вайна гуш верг заместитель председателя избирательной комиссии Хожа Ахьмад ву. Хожа Ахьмад, тахана вай шолгӀачу школехь ду, избирательный участок ю кхузахь. ДӀабоьлхуш харжамаш бу, адам тӀетаьӀӀина хьадогӀуш ду. Адам чӀогӀа активно ду тахана. Дукха леррина хьабогӀуш бу, бала болуш бу. Керла президент харжа ву. ТӀаккха вай эр ду-кх вай, Ӏалам хаза малх хетта, хаза де деана-кх вайн, Хожа Ахьмад. Хаза де. Хожа Ахьмад, массо а болх избирательный комиссия ца хилча дика дӀа ца доьду. ХӀокху хьайн белхалош реза вуй хьо? Белхалош. Муха бу? Белхалош. Хаьий кхарна? Бо, бо, баха. ТӀаккха баьхкина избирателаш хаттамана жоп ло. Уьш кхета а бо, дан дезарг дуьйцу. Деллой дика бу. Хож-Ахьмад, вай ма хаьа, йиъ парти ю-кх, цигара векалш буй кхечанхьа? Хьуна цхьаъ-шиъ гина, вистхуьлуш? Цхьаъ-шиъ хӀокху цхьа бу, суна уьш нисбелла, хӀокху цхьа цхьаъ къахьоьгуш бу. Буй? Бу. Йо, хӀокху цхьа от партии ЛДПР цхьаъ вогӀу. ВогӀу, вистехь. Так, массо а харжамаш нийсанца чекхбалар ду коьртаниг Далла хьалха. Так, цхьаммо хӀара де, важа де ца олуш. Тхуна представителаш хьабахкийта. Тхан по закону всё массо а нийса ду. Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла. Массеран а бойла. ТӀаккха муха ду вай школа, гӀанташ хӀумаш юьхьӀаьржош юй те вайна, хаьий хьуна? Абу кхаьчча хьо ду. Вай Абу латтор ву-кх хӀинца хьакхачахь, Дала мукъ лахь. ГӀанташ ца лахь, вай школа хаза хир яц, хаза тойина, дуккха ахча дайина кхузахь. ТӀаккха гӀанташший, стоьлашший вай хьалхарчу товш хир яц кхузахь. Эва, мебель ца лахь, ремонт дайна ю-кх. Мела ю-кх. И гур ду-кх вайна. Оу. Салам алейкум. Вохуш вуй хьо? Хьасан, вайн гуш верг Гапараев Хьасан, парламентан декъашхо. Ду-кх вай. Тахана вай республикехь гӀалара вохуш вуй хьо, Хьасан? ТӀаккха муха ду хьал, дӀайоьдуш йолу выбораш, дӀайолуш? Дика дӀадоьдуш ду, каждый са массана. ТӀаккха Эвтарахь сурт чӀогӀа дика ду хьуна, Хьасан, Ӏуьйранна дуьйна тӀетаьӀӀина хьабогӀуш нах бу, нахана вай арабаьккхина некъ нийса а хета, цундела шайн лаам гайта богӀуш бу уьш. Хаза хета суна, лаха школе вара, хьавогӀуш цигахь дика адам дара. Дала аьтто бойла. Дала беркате бойла. Луиза, кестта и цигахь хиллий шу заседание молодёжный комитет? А? Ца хилла, хьан язда суна? Цигахь хилча дацара, сица юьстах шуна дела? Обязательно. Сагатдой хьан, хӀетуьйтий? Правозащитная организация. Буьйса лаьттачохь хьан кхочуш уггаре а хӀокху юьртахь дукха безаш берш. Сайд-Эмин, салам алейкум. Ва алейкум салам. Так, гойтал, значит. Всё, тӀаккха, дац, а даций? Цхьа хӀума эр дац. Ша тӀе къайлаха ду. Къайлаха ду, Дала аьтто бойла. Муха ду гӀуллакхаш? Школа кхана болх бан йолур йолуш ю шу? Суначул дика хӀума волуш ду, ца вахара? Вахарий? Ца вахара. Ца вахана де. Дала беркате бойла. Дела реза хуьлда. Ахьмад, хьо веанера? ХӀаъ, тӀаккха дика дина, хаза дина деана тахана вай. Дера деана, хаза де ду. Сирла де ду, дика де ду. Дера ду, массарна а хаза. Луиза, дукха яхар, ахьа хӀума ца боху? Ну, Луиза, говоришь, надо для истории. ТӀаккха школа. Школехь мебель еъча, массо а хӀума хаза дика туйна вай, Луиза. Школа тӀе чӀогӀа хазйина, массо а строительшна, вай вадийна гурхьал акуна, массо а коллектив цӀарах, родителий цӀарах, Дела реза хила ала луур дара, шен юьрте хьожуш, ладугӀуш, аса нехан санна чӀогӀа шен юьртахой массо а хӀумане бала хуьлуш ву. Абу гурхьалх цунна Дела реза хила ала луур ду, цундела цуьнан аьтто баа бийр бу, дана аьтто бийр бу, иштта бала хуьлуш. ТӀаккха кхидолу хӀума массо а чӀогӀа дика нисделла бакъдерг, мебель. Ну, Абу, тӀехь цхьа декхар дисна кхой, мебель ца лахьан дош дац. Декхар аьлча, вай хац. Декхар эр ду аса, хӀунда аьлча, Луиза, Абу, цхьайниг вай, вайниг вай. Вайниг вай иза бакъ. Мебель яцахь, дика динарг довш. Дала мукъалахь, мебель цо лур ю аьлла хетам хета вай. Дала мукъалахь, вай теш ду. Да. Луиза, шу школе учительницаш хаза вай Герцон Фатима догӀа хаза. Цхьа чӀогӀа бешмехь вид дуьций, иштта хир долуш дуй шу даим? Лела дагахь ду тхо иза. Школехь товш долу, товш долу. Лела дагахь. Так, тхоьга кхечу тайпана тӀе юкъе ду аса. Эр ду, шу хаза шай, хаза строгий костюм, ага, рубашки белые. Что? Вай зудчех тера хаза ду. ХӀара молодые школехь волчу хенахь, хӀара вара тхан иштта эталон да тхан. Хаза куьцехь лелаш. ХӀинца ву тхан иштта. Так, вайн гуш верг эвтара школера уггар, дукха вай йоккха стаж йолуш, хьуна юкъера белхало вара Мушаев. ТӀаккха Мушаев, муха ду хьал шу долчу юккъехь, юьртахь, эвтарахь, Шелахь, гӀалахь, вай тахана хӀоьттина хьал муха хета хьуна? Таханлера хьал массо а дуьйхьа хьалаайвелла дуьйхьа, Ӏуьйре хӀокхуза хьаван гӀерташ ву. Вуй. Кхаж таса гӀерташ, бачча хата гӀерташ. ТӀаккха школа хаза тоеш ю шуна, Муша? А, школа ма ю. Дукхачо исбаьхьа кечъеш ю, цкъа а ца хилча кхетар. ХӀара ечарна Дела реза хила, ечарна Дела реза. Муша, кхин цхьа ма эр дара, хӀинца вай Шенский районехь гойтур ю, хаза школаш кечйича бераш дацар лелар, сибат, дисциплина дика хила еза, еза ларъе еза, шайн динарг хаа еза. Дера, школанаг санна хӀокху кепара тайпа бераш. Дай-нанош хаа деза, дай-нанош хаа ма деза. Хаза дуьйхьа духарца, юхарца, леларца дуьйхьа нийса хила а ма деза. Дела реза хила, Муша. Миччанхьа гайта ю. Ну, го, нохчи иштта веза. Ну, нохчи ши лаьпаш дехкина, товш ма ца ву. Дош ду, ба, нохчи духарца, миччанхьа гайта йиш ю. Нохчи шен форманца а хила веза, шен медалшца а хила веза. А, гой хьуна, хьажал. Вай телевизор чохь массара хӀитта ду, хӀинца хӀокху накъостан дика хан ю хьуна, иштта лелаш волу. Хьуна хаьа телевизор чохь нохчи иштта хила деза, хӀуьтту бохуш дуьйцуш ду, а хӀокхо лелош волу дуккха хан ю. Тахана дуьххьара дац кхуьнниг. Дера дац дуьххьара хӀокхо. ХӀо бакъдерг деза, тхан цхьацца нах лелаш хилийта бохуш ду тхан духар. Делахь, цхьаьна тӀе дистигар шен зама йолчу хӀумма дац. Шен хан тӀе кхаьчча, аша лело. Уггар коьртаниг ду дона, вовшийн безар ду. Массо а Дала ийманехь нисвойла. Шоло, амин. Шоло, амин. Дала нисдойла цу тӀехь. Пожелал бы народу. Здравствуйте. Здравствуйте. А мы знаем, что сейчас по всей стране и в нашей республике Чеченской проходят выборы президента Российской Федерации. Но мне кажется, что в этот день состоялось ещё одно радостное событие в жизни вас двоих. Вы встретились. Как вы узнали друг друга? Вы вместе служили? Ну, мы не вместе служили, просто я видел, что у человека здесь награды, да, я смотрю, что дают афганцам. О, не, я думал, вы тоже как там служили, я говорю. Нет, я тоже там служил, да? Только немножко попозже. Ну, понимаете, люди, которые в одних местах, именно в таких горячих точках бывали, у них всегда друг к другу отношение какое-то особое, наверное. Вот поэтому вы, наверное, друг к другу тянетесь. Как вам сейчас кажется в нашей Чеченской Республике, как вы видите позитивные преобразования? Если бы, например, между президентами Чеченской Республики и Российской Федерации не существовало такое взаимоуважительное, дружеские отношения, наверное, нам было бы чуть-чуть труднее. Правильно? Да, конечно, я вижу, потому Потому что я не первый раз здесь и смотрю, что страна восстанавливается, много строится. Конечно, большая заслуга в этом президента Рамзана Кадырова. Ну, я хочу ещё извиниться, вы просто представьтесь сначала. Я Лобаш Сергей Владимирович, в настоящее время по контракту работаю в Шалинском отделе внутренних дел. А сами откуда вы? Сам я с Кемерово. С Кемерово? С Кемеровской области. Если, например, вы тоже по телеку, наверное, смотрели, если вы тут раньше, вас не было, какие у нас были такие огромные разрушения. Вот за 2-3 года, по-моему, буквально всё преобразилось. Люди сейчас уже не те настроения, что раньше были. Уже, по-моему, чеченский народ оживает. Мы становимся уровень с другим регионом России, правильно? Да, правильно. Я говорю, потому что я не первый раз здесь. Первый раз я в 2001 году был, да. И не сравнишь, да? В Ачко-Мартане, да. Потом был в Шато в 2005, 2006 году. Извините ещё раз, как вас звали? Сергей. Сергей. А вот если бы, например, вот за эти буквально 2-3 года вот таких преобразований, наверное, Россия не была такими масштабами, как вы думаете? Были где-нибудь такие прецеденты, чтобы так быстро всё делалось? Я не видел, да, на самом деле здесь быстро всё это строится, всё восстанавливается очень быстро. Вот это показывает, что чеченский народ умеет трудиться, умеет работать, и все те негативные качества, которые были привнесены снаружи, это не были нам присущи такие, ну, скажем так, неблагие дела. Ну, очень хорошо, что сейчас всё обустроится, всё стало в своё нормальное русло, и мы будем так развиваться дальше на благо цивилизации, ой, но я по-чеченски перешёл. Спасибо вам. Вам спасибо. За то, что вы сегодня трудитесь. Эпизод чу под музыку. Иншаллах, Саид Мухаммад. Ну, медали только у нас. Все медали наши. Я с собой не буду. Да, видишь, с собой не будешь, да? На солнце. Салам алейкум. Ва алейкум салам, дерриг хӀун. ТӀаккха тахана малх-м хьаьжна вайн? Малх хьаьжна, выбораш де ду. Дуй, и сигахь ма мер ду. Но Дмитрий Медведевн оха голосовать бен дац. Правильно. Вайна. Хотя это неправильно. Галваьлла ва Жириновский волий он, но всё равно за него голосовать мы не будем. ХӀан дийр дара тӀаккха? Им не имеет значения, дӀахӀоттийна ву им. Вуй. Мегар, мегар. Чуваш хуур ду, хьан голосовать. Мегар, гӀол тӀаккха. И воцург, любой чун. Мегар, мегар. Мама, иштта ду. Марша лола. Масаги, ой. Салам алейкум, салам. Ва алейкум салам. ТӀаккха муха аша, могуш вай? ТӀаккха вай тахана вай юьртахь массанхьа санна харжамаш бу дӀабоьлхуш. Муха хета хьуна сурт адам? Юьртахь дӀай-схьа волуш, Шелахь дӀай-схьа хиллий тахана? Хилла. Нах шортта арабевлла. Алсам арабевлла бу. Рамзан ма-аллара, дахар толам даг харжа аьлла. Арабевлла бу-кх нах. Дала мукъ лахь. Везан волчу Дала беркате бойла. Амин, амин. Дала дӀа беркате йойла. Амин. Салам алейкум. Ва алейкум. Арван, тахана харжамашка веана хьо? Да. ТӀаккха муха ду Чермой-Юртахь хьал, газ, свет, массо а йолуш ю? Массо а долуш ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха реза хилар хьо, иштта харц доцург бу-кх тахана. Дала мукъ лахь, реза хилар. Массо а йолуш ю. ХӀунда? Харц доцург массо а йолуш ю. Бюллетень хьаделлий хьоьга куьйра? Бюллетень ас тесна кхаьчна. Тесна уже, а. Мега. ТӀаккха вай пачхьалкхан хьалха долуш долу декхар ду, и кхочушдина вай. Ткъа хьан тесна бахара, это уже шен-шен. Ну, вай хӀара гойтучу хенахь, сарахь гойтур ю, шела бахархошна уже результат предварительный шла там бу. Дала беркате бойла хьан. Амин, амин. Вайн гуш верг юьртара администрацин куьйгалхо глава администрации Абу-Бакар ву, Исаев. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Тахана вай юьртахь, хьан юьртахь харжамаш Ӏалашбараш, коьрта харжамаш дукха яц. Президент Российской Федерации хоржуш. Муха ду хьал хьан юьртахь, вай хаа улло тера? До, юьртахь долу хьал эр ду ас. Хьо деношкахь совещание яра, шелахь совещание йолуш, бакъдерг тхуна юьртдайша юкъахь. Хьан жиммалла хьан юрт сов ер ю, хьалха ер ю бохуш хабар хилира. Оцу нехан юьртахь долуш, Шалинский районехь первый довла хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. Тахана дика активный участие ю, юьртара нах Ӏуьйранна денна арабевлла выборашка хьабаьхкина бу, хьаоьхуш бу, автобус, задействован автобус ю вай. ХӀокху болу нах хьуна гуш бу, Дала мукъ лахь. Оцу вай паччахьна тӀедиллина долу, и вай паччахь юьхьӀаьржа ца хӀоттор. Вай цо бохург чекхдаккха хьовсур ду. Цуьнан лаам чекхдаккха хьовсур ду вай. ТӀаккха, Абу-Бакар, вай харжам бичхьана, вай паччахь хаьржичхьана, вай цуьнга дуккха юьхь айбина тӀедахаа йиш хир ю оха хаьржина ву аьлла, оцу агӀора нийса ду, халкъ алсам хьалахӀоттар. Кадыров Рамзанна вай президент Путинца йолу юкъаметтиг вайна гуш ю, Дала мукъ лахь, керла веана президентца иштта а хир ду вай гӀуллакх. Веза волчу Дала, Абу-Бакар, шу, хьан, вай префекта, вай президента, иштта вай кхоалгӀачу президента гӀуллакхаш дика а хуьлийла, Дала аьтту а бойла те, Веза волчу Дала хӀара вай харжамаш беркате бойла. Амин. Массеран а бойла, Дала тӀаьхье беркате бойла. Амин. Зударий кхо-итт бан ца хилла цара, хӀунда аьлча дуккха шош зударий бара оцу хьабохуш. Йист хилахь вай харжамах лаций. Вай хӀара дика гӀуллакх ду, хаза гӀуллакх ду, массо а ара а дойла, массо а вешан даго къобалвийриг харжа веза вай. ТӀаккха оцу веза волчу Дала тӀаьхье беркате йолуш, вайна махкана а, халкъана а пайде волуш, хаза президент хилийла. ТӀаккха Сийсара Рамзан вист хилира, цо кхайкхам бира, массаьрга цо хаза къамел дира. Суна иштта цунна хаза иштта вист хилча, иштта, Делла, зударий чӀогӀа дина байтина, хӀунда аьлча, шу ду кхин а коьртаниг. Делла, коьртанаш, бакъдерг бакъ хилла. Адам деггара нах халкъ хуьлуш дерг зударий ду, веза волчу Дала вай гӀуллакх дика а хир ду, хӀара харжамаш беркате хир ду. Доьзалехь нанас кхиош бу доьзал, да ирхъолчийн рицкъах аравала везаш ву, цундела массо а заманчохь нана, вай нохчийн маттахь вай шун чу биллина берам бу, массо а цу тӀе гулла олуш ду, гӀазкхийн маттахь хранительница очага. И ла аьлла ма дац те, хӀусамнана, зудчун нана. Реза ю-кх вай иштта дӀайоьдучу политике, зударийн тидам совбахийта реза ю. Дукха чӀогӀа реза ю. Вай толуш долу гӀала, некъаш, цӀанъеш лаьтташ ара.